Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Рауль Смыр аусбарҭақәа реиҳабацәа алархәны аоперативтә еилацәажәара мҩаԥигеит. Аминистрра аҟәшақәа русура алҵшәақәа ртәы дазааҭгылеит аштаб аиҳабы инапынҵақәа назыгӡо Денис Ҭаниа. Напхгара зырҭо аҟәшақәа русуразы аҳасабырба ҟарҵеит аусбарҭақәа реиҳабацәеи Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аиҳабы инапынҵақәа назыгӡои. Имҩаԥгоу аусурақәа ахәшьара рыҭо, аминистр адҵа ҟаиҵеит азин еилагарақәа раԥырҟәҟәааразы аусурақәа рхаҳара ашьҭыхраз. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аусутә еилацәажәара азԥхьа гәеиҭеит ашьауӷатә усҭҵаарақәа рымҩаԥысшьазы. Ԥхынҷкәынмза 11 рзы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҵаратә центр актәи акурс аҿы аҵара зҵо азинхьчаратә усзуҩ иҭоуба шьҭарҵеит. Уи аԥхьа традициала ишаԥу еиԥш, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра анапхгареи акурсантцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит арҵаратә центр зыхьӡ аху Аԥсны афырхаҵа, амилициа аполковник Витали Смыр имемориалтә ҭӡаҟны. Акурсантцәа рҭоуба шьҭаҵара рыдырныҳәалеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Рауль Смыр, аминистрра аусзуҩцәа, аибашьра аветеранцәа рассоциациа ахантәаҩы Аслан Дгибиа, афицарцәа, аҭаацәа. Ԥхынҷкәынмза 10-11 рзы Женева имҩаԥысит ашәарҭадареи аҭышәынтәалареи рзы жәларбжьаратәи аиҿцәажәарақәа 50-тәи рраунд. Уи иалахәын Аԥсни, Аахыҵ Уаԥстәылеи, Қырҭтәылеи, Урыстәылеи, Америкеи рхаҭарнакцәа, Еидоу милаҭқәа реиҿкаареи ашәарҭадаразы Европатәи ахеилаки Европатәи аидгылеи рыҵхантәаҩрала. Аиҿцәажәарақәа рҟны Аԥснытәи аделегациа анапхгара азиуан адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба. Изамҭанытәиу аилатәара аартуа аҵхантәаҩцәа агәҭынчымра аадырԥшит Аахыҵ Уаԥстәыла аҳәааҿы иҟоу аҭагылазаашьазы. Дара аиҿцәажәара иалахәу зегь рахь ааԥхьара ҟарҵеит, иҟоу апроблемақәа рыӡбаразы еицырзеиԥшу ауснагӡатәқәа рыдыркыларц. Убри аан аҵхантәаҩцәа рықәгыларақәа рҟны иазгәарҭеит Гал араион аҿы аҭагылазаашьа шҭышәынтәалоу. Аԥсуа делегациа иалахәыз ишьақәдырӷәӷәеит амш хәаԥштәаҿы иарбоу азҵаарақәа зегьы рзы аусура ишазыхиоу, ажәалагалақәагь ԥыҭк ҟарҵеит урҭ рыӡбаразы. Аха агуманитартә проблемақәа рыӡбара иадҳәаланы ҳделегациа иҟанаҵаз ажәалагалақәа Қырҭтәыла ахаҭарнакцәа иахәҭоу анырра арҭон. Урыстәылеи Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рделегациа иазгәарҭеит хшыҩзышьҭра арҭарц амч ахамырхәаразы, жәларбжьаратәи агарантиақәа рзы еицырзеиԥшу адокумент аус адулара. Аха ари ахырхарҭала аусура аанкылоуп. Қырҭтәылеи Америкеи рхаҭарнакцәа уи алацәажәара мап ахьацәыркуа иахҟьаны. Анаҩстәи аиҿцәажәарақәа азԥхьагәаҭоуп хәажәкыра 31, мшаԥымза 1, 2020 шықәсазы. Еицырдыруа аԥсуа ҵарауаҩ Андреи Максим-иԥа Ҷоҷуа диижьҭеи 140 шықәса аҵра инамаданы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит аҭҵаарадырратә конференциа. Уи иалахәыз азааҭгылеит ашәҟәыҩҩы ирҿиареи иуаажәларратә усуреи. Аконференциа еицеиҿыркааит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институти ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭеи. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсуа шәҟәыҩҩы, арҵаҩы, ауаажәларратә усзуҩ Андреи Максим-иԥа изкыз аҭҵаарадырратә конференциа аартуа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа иазгәеиҭеит Андреи Ҷоҷуа арккаратә усура ду инапы шалакыз, иара ишаԥиҵахьаз ҳмилаҭ рзы акрызҵазкуа аусумҭақәа маҷымкәа. Андреи Максим-иԥа Ҷоҷуа Аԥсны аԥхьара здыруа зегьы дырдыруеит. Ҳара ҳҵараиурҭа раԥхьатәи анапхгаҩы. Мар иакадемиа ҳәа изышьҭоу раԥхьатәи анапхгаҩы. Иахьа уажәраанӡа Ҷоҷуа иаԥиҵаз анбан даара актуалла злоу шәҟәуп. Убас ирацәаны даҽа хырхарҭақәа иара ауаа бзиа дзырбо, пату зиқәырҵоз, иахьагьы изиқәырҵо даараӡа ирацәоуп. Андреи Ҷоҷуа акыр дазааԥсон ашколқәа рыҩаӡара ашьҭыхреи, аҵарадара аԥыхреи, аҭҵаарадырратә ус аиҿкаареи, еицырдыруа аԥсуа арккаҩы ирҿиара анаҩсгьы ган рацәала ҳтәыла ауаажәларратә усура инапы алакын. Андреи Максим-иԥа Ҷоҷуа далиааит иуадаҩыз аамҭа. Ҳажәлар шҳәыԥгаз ихырҵәаны амшын ианхырҵоз, рқәыԥсычҳабжь анеиқәымтәоз, ҵарала ианӷарыз, шәҟәыла рҿахәы макьана ианырзымҳәоз аамҭа. Диит доуҳала ицқьаз, збызшәеи заԥсуареи ирыхӡыӡаан изыхьчоз, иныҟәызгоз аԥсуа нхаҩ иҭаацәараҿы 1861 шықәсазы Аӡҩыбжьа ақыҭа. Андреи Максим-иԥа Ҷоҷуа иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи унагәыланы иҭуҵаауа уалагар, иџьоушьаша рацәаӡоуп. Усҟантәи аамҭа иунамҭо, зузчаҳауаз иалганы Аԥсны ашколқәа милаҭ школқәаны рыҟаҵара, урҭ рҿы аҵара зларҵаша арҵага шәҟәқәа реиқәыршәара, ақыҭанхамҩатә культура ашьҭыхра, акыр иуадаҩыз аԥсуа нбан арҿыцра, аҭҵаарадырратә усхар ашьҭаҵара уҳәа шаҟа уск дрылахәыз. Андреи Ҷоҷуа инхарҭәааны аус адиулеит Константин Маҷавариании Дырмит Гәлиеи иаԥырҵаз алфавит. Уи 1910 шықәса инаркны аԥсуа школқәа рҿы ахархәара аман. Иара аус ауан 1926 шықәсаанӡа, уи алфавит ала иҭрыжьуан арҵага шәҟәқәа, асахьаркыратә литература, агазеҭқәа. Андреи Максим-иԥа Ҷоҷуа ианбан шәҟәы ари зегьы реиҵкьыс изҭеиххаз уброуп, аԥсуа бызшәа аҟны раԥхьаӡа акәын ихы иаирхәеит, Ушински 1924 шықәса азыҳәан ихы иаирхәаз, 147-тә иҭыҵхьаз анбан шәҟәы аиқәыршәашьа ихы иаирхәеит, ашьҭыбжь анализ синтез метод. Уи ҿыц ԥшьгаран ҳара ҳҟны. Андреи Ҷоҷуа иаԥҵамҭақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ҳахәыҷқәа рзы аҩымҭақәагьы. Дара аԥхьаҩцәа ахәыҷқәа рдунеихәаԥшышьа иазааигәоуп, ихшыҩрҵагоуп ҳәа азгәарҭон аконференциаҿы иқәгылоз. Ҷоҷуа даараӡа ибзианы идыруан ахәыҷы иеизҳараҿы, иҟазшьа аҽанеибнаҭо, иҿиауа ицәаныррақәа иеизҳауа интеллект рзы иара ахәыҷы ихаҭара ашьақәыргылараҿы алитература инанагӡо ароль. Уи еилкааны иман алитература есымшааира ахәыҷы ианаҳәалар, игәаланаршәалар шакәыз имажәӡо апроблемақәа, апатриотизмра, аиҩызара, агәымшәара, аиашара уҳәа убас егьырҭгьы. Убри аҟнытә Ҷоҷуа иҭахын абарҭ зегьы рҭакқәа ахәыҷқәа ирыԥшаарц иара иажәабжьқәа рҿы. Абасала, еиуеиԥшым аамҭақәа рзы уи иҭижьыз арҵага шәҟәқәа ирнылеит еиуеиԥшым аматериалқәа. Хаҭала ахәыҷқәа рзы ииҩыз, иара убасгьы еиҭаган арҵага шәҟәқәа ирниҵоз рахьтә ажәабжь лыԥшаахқәеи астатиақәеи зегьы еидкыланы, хаз шәҟәны ҳаԥсуа ԥхьаҩцәа ироуит 1962 шықәса рзы. Андреи Ҷоҷуа диижьҭеи 140 шықәса аҵра иазкыз аҭҵаарадырратә конференциа еицеиҿыркааит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институти Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа телехәаԥшра апресс-центр даҭааит Аԥсны агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи рминистр Ҭамаз Цахнакиа. Уи зҭак ҟаиҵаз азҵаарақәа иреиуан агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи рзы аминистррақәа реидҵара, насгьы уи аминистр дшазыҟоу. Ҭамаз Цахнакиа иазгәеиҭеит аҩ-министррак хықәкы хадас ирымоу асоциалтә зҵаарақәа рыӡбара шакәу, амедицина, ауааԥсыра асоциалтә зҵаарақәа рыӡбара. Аминистр иажәақәа рыла, арҭ аусҳәарҭақәа аҩбагьы еицырзеиԥшу рацәоуп. Дара реидҵара иаӡбауа азҵаарақәагьы маҷым. Уахь иаҵанакуеит ауааԥсыра амедицина ԥгаԥса рзыҟаҵара, аибашьра аветеранцәа рфонд, урҭ рсоциалтә реабилитациа уҳәа егьырҭгьы. Цахнакиа иара убас иазгәеиҭеит, амедицинатә ԥгаԥса аганахьала иҟаҵоу шмаҷым. 49 нызқьҩык рҟынӡа ауаа амедицинатә ԥгаԥса аполисқәа шрыҭо. Цахнакиа дызлацәажәоз азҵаарақәа иреиуоуп ауааԥсыра Урыстәылатәи Афедерациаҿы амедицинатә цхыраара рыҭара азҵаара. Уи азы иаԥҵан иахәҭоу анормативтә акт. Цахнакиа иара убас далацәажәеит Урыстәыла ахәышәтәырҭақәа рҿаԥхьа Аԥсны иақәу ауал атәгьы. Аԥсны агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи рзы аминистр ажурналистцәа егьырҭ рызҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит. На основании вот встречи двух президентов, где было принято такое решение в оказании содействия Республике Абхазия в создании специализированного медицинского учреждения того профиля, в котором нуждается здравоохранение Абхазии, мы на первом этапе провели, значит, диспансеризацию, в том числе вот силами ФМБА России, вы знаете. Было обследовано более 13 тысяч человек там за короткий период, декретированных категорий граждан, а также тех, кто желал прийти. И вот из этих более чем 13 тысяч человек, у 400 пациентов было установлено заболевание, лечение которого необходимо проводить в условиях специализированного стационара. Сынтәа 100 шықәса ҵит диижьҭеи аҵарауаҩ, арҵаҩы Татиана Дырмит-иԥҳа Гәлиа. Лара илызкыз агәаларшәаратә хәылԥазы мҩаԥысит ԥхынҷкәын 12 рзы, дахьиз, дахьааӡаз, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху алитература-мемориалтә музеи ахыбраҿы. Ахәылԥазы рҽаладырхәит ашәҟәыҩҩцәа, аҵарауаа, Татиана Гәлиа-иԥҳа лыуацәа, лҭынхацәа. Ахәылԥазы аҟынтәи Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Аԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа хҩык ихшара дыруаӡәкуп Татиана Гәлиаԥҳа. Лара диит лаҵарамза 1919 шықәсазы Аҟәа ақалақь аҿы. Еицырдыруа арҵаҩы акыр шықәса инеиԥынкылан аус луан Максим Горки ихьӡ зху Аҟәатәи арҵаҩратә институт аҟны аурыс бызшәеи алитературеи акафедра рҵаҩыс. Иара убас напхгара алҭон Дырмит Гәлиа ихьӡ зху алитература мемориалтә музеи. Лиубилеи иазку ахәылԥазаҿы еизаз дыргәаладыршәон ззанааҭ бзиаӡаны издыруаз рҵаҩны. Шәышықәса раԥхьа абри аҩнаҿы, абыржә ҳахьгылоу аҩнаҿы диит Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа иԥҳа заҵә Татиана. Нас, дарбанзаалак еиликаауеит заҟа гәыблыла, заҟа ԥхара аҵаҵаны дааӡаз ари аҭыԥҳа. Иара убас иҟан лара лыԥсҭазаарагьы, ауадаҩрақәа рацәаны ишацызгьы, абри Дырмит Гәлиа ихшара зегь реиԥш, лара аиумор лыҵан, ачча-хәмарра бзиа лбон, даартын ацәажәараҿы, дахьаанеиуаз зегьы лара абарҭ зегьы, зегьы, зегь деицырбартә еиԥш, убриаҟара илҳәоз, илуаз, аиумор аҵаҵаны дцәажәон, ауаҩ ҟәышын. Татиана Гәлиаԥҳа лыстудентцәа дреиуан ахәылԥаз иалахәыз Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Лашәриа. Уи дигәалаиршәоит астудентцәа ирзааигәаз, змаҭәар еилыкка азнагашьа здыруаз рҵаҩны. Татиана Дмитри-иԥҳа исгәалашәоит, абри ажәытәтәи аурыс литература, древнерусская литература ҳәа изҿыз амаҭәар даԥхьон. Гәыӡ ҳәа дыҟан апрофессор. Убри ишәҟәы иагыз, иабзазгьы лҳәон, ҳара ҳахьгьы абас гәыбылрала инарҭбааны лмаҭәар ҳазналгон. Аԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа иҩнаҭа еснагь асасцәа ҭаауан, аԥсуа интеллигенциа рхаҭарнакцәа рыдагьы арахь имҩахыҵуан аҳәаанырцәтәи ашәҟәыҩҩцәеи аҵарауааи. Дара зегьы рԥылашьа дақәшәон, ауаҩы игәаҿы иаанхартә аинтерес зҵаз ахҭысқәа рзеиҭалҳәон. Уи инаҷыданы афатә ҟаҵара бзиа илбон ҳәа игәалаиршәоит лассы-лассы рыҩнаҭа иаҭаалоз, иашьарала ирзааигәоу Александр Гәлиа. Лассы-лассы саалон, аха абра иҭацәны аҩны иҟаӡамызт еснагь абра, еснагь асасцәа ыҟан, абри асасцәа аныҟоу акәамаҵамақәа рацәами, ахәгьы ҟаҵатәуп, иқәыргылатәуп, ак ҳәатәуп, ак утәуп, агьиуп, абри, абра лара агәҭа далагылан. Елена Андреевна, Дырмит иԥҳәыс, уи усгьы ахәыҟаҵара азыҳәан дазҟазан, лыԥҳагьы Татиана Дырмит-иԥҳа абас длыцхраауан. Агьыс лара ҵарауаҩ бзиан, аинститут аҟны, нас ауниверситет аҟны аус луан, аурыс бызшәа акафедра аҟны. Сара издыруеит, сара лекциақәа рҟны знык-ҩынтә ус баша машәыршәа сақәшәеит, аха егьырҭ илзыӡырҩуаз, акурсқәа изыӡырҩуаз ирҳәон, цәгьала интерес дуӡӡа аҵакны алекциақәа дрыԥхьон. Избан акәзар, лдыррақәа ҵаулан. Татиана Дырмит-иԥҳа лмаҭа Владимир Гәлиа иакәзар, 13 шықәса ихыҵуан ианду лыԥсҭазаара даналҵыз, аха иара ихаҿы даанхеит аԥхара зҵаз, зажәа ҟәыӷаз лакәны. Она вообще была очень сильным характером, как говорили, особенно в трудовые её годы. Она, ну, её даже побаивались, она такая была строгая, но, честно говоря, вот это меня удивляло, потому что дома она была очень ласковая, нежная к своим внукам. И когда особенно выходили мы с ней куда-нибудь гулять, все её узнавали, все к ней подходили. Я, будучи маленьким ребёнком, как-то всё время удивлённо на это всё смотрел. Татиана Гәлиаԥҳа лыԥсанҭаз лыԥсҭазаара иазку ахҭысқәа ақьаад ианылҵон, уаҟа лара илыҩуеит лҭаацәа рыԥсҭазаара дшадҳәалаз. Лҭаацәа ракәзар, урҭ аԥсуа жәлар рҭоурых иахәҭакуп. Ус анакәха, Татиана Гәлиаԥҳа лыԥсҭазаарагьы уи узаҟәымҭхо иадҳәалоуп. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҷыдоу ахәыҷқәа рзы иҷыдоу аҳамҭа. Акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» ҩаԥхьа ихацнаркит «Уҵаа, бабадуха» захьӡу акциа. Уи хықәкыс иамоуп ахәыҷқәа рчымазара рхаршҭра, анашана шыҟоу харҵартә аҭагылазаашьа рзаԥҵара. Изеиԥшроузеи ахәыҷқәа ргәазыҳәарақәа, еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Бзиала, фонд «Ашана», сара исҭахуп ашықәс ҿыц азы «Аҵаа, бабаду» аҳамҭас исзааргарц амашьына апульт змоу. Доминик Нарманиа апульт змоу амашьына ҳамҭас иоураны дыҟоуп ашықәс ҿыц ааира мышқәак шыбжьоу. Иара дырхыԥхьаӡалоуп иҷыдоу ахәыҷқәа. Афонд «Ашана» аҿаԥхьа дҵаны иқәгылоуп «Аҵаа, бабаду» дхазҵо ахәыҷқәа ашықәс ҿыц азы аҳамҭақәа рыла реиқәыршәара. Доминик иааишьҭыз асалам шәҟәы афонд ахь иаашьҭу 100 инарзынаԥшуа асалам шәҟәқәа иреиуоуп. Ахәыҷқәа асалам шәҟәқәа, мамзаргьы авидеонҵамҭақәа анаҳзаарышьҭлак аамышьҭахь, ҳара иҭаҳгалоит аинстаграм, мамзаргьы феисбук, ҳара ҳсоциалтә даҟьақәа рыҟны. Инҭаҳгалалак ашьҭахь ҳара ҳацклаԥшуеит, аҭак ҟазҵо дгәаҳҭоит, насгьы инанырҵалак сара сҵаа бабадухар сҭахуп анырҳәалак, ҳара ҳақәшаҳаҭхоит, ҳарзыԥшуп аҳамҭақәа анааргалак. Иҟаӡам уажәазы ахәыҷқәа аҵаа бабаду дызмам иҭаҳгалахьоу рҟынтә. Ашықәс ҿыц аламҭалаз аҵаа бабаду дырҭаараны дыҟоуп згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа. Уи атәы здыруа Сариа Кьышьмариа-ԥҳа лан длыцны, лысалам шәҟәы лыманы афонд Ашанахь дааит. Лара алейкоз ҳәа захьӡу ачымазара бааԥс лыман, ахәышәтәрақәа зегьы дырхысны лгәабзиара шьақәлыргылеит. Аха макьаназы анализқәа алҭалоит. Ашықәс аҩныҵҟа схы бзианы имҩаԥызгон, убри азы аҵаа бабаду иҟынтә ҳамҭас саҳәоит аҩны зцу Акьанџьа Лол, лҳәоит аилҟьа Сариа. Сара есышықәса асалам шәҟәқәа сыҩуеит, иахьагьы абас исҩит, исҭахуп исзааугарц Акьанџьа Лол аҩны зцу. Сгәыӷуеит, иасҳәаз аҳамҭа исзааигап ҳәа. Сара асахьаҭыхра даараӡа сазҟаҵоуп, иахьа ишәызҭысхит аҵаа бабаду. Аҳамҭақәа иманы даауеит. Хәышықәса анысхыҵыз уи аара исцәалҵӡомызт, аха сдухацыԥхьаӡа уажәы иаҳа сеиӷьхо иалагеит ссахьақәа. Анашана зцу акциа афонд Ашана акыр шықәса ҵуеит имҩаԥнагоижьҭеи. Уи аамҭа иалагӡаны аҳамҭа иаҳәахьаз ахәыҷқәа рахьтә аӡәгьы даанымхаӡац. Ҵыԥх асҭыԥҳаи аҵаа бабадуи ахәыҷқәа рыҩныҟақәа ирызнеиуазҭгьы, сынтәа аныҳәа аиҿкаара даҽакала иазнеит афонд Ашана аусзуҩцәа. Аурыс драмтеатр аиҳабы Ираклиа Реваз-иԥа Хьынтба атеатр ахь ааԥхьара риҭеит, ҳаргьы ҳаӡбеит абри атеатр апредставлениа анахәаԥшлак анаҩс аҳамҭақәа рызнаҳгарц. Убри азы ари ҿыцроуп, сынтәа сгәы иаанагоит даара иргәаԥхап ҳәа апредставлениа иахәаԥшны, нас аҵаа бабадуи асҭыԥҳаи рыхьӡқәа ҳәаны аҳамҭақәа дыркыр, уи дара даараӡа ргәы иахәап, акырӡа иргәалашәалап ҳәа сгәы иаанагоит. Ирацәоуп афонд Ашанахь аҵаа бабаду иааигахьоу аҳамҭақәа, урҭ зегь рыԥшәмацәа ирзыԥшуп. Иҟоуп мышкы ҩыџьа-хҩык аҳамҭақәа аанзыжьуа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы дыҟоуп есышықәса ари акциа зҽалазырхәуа, ахәыҷқәа рыцхраара есымша иазыхиоу Арда Дгьыбиаԥҳа. Сынтәа лара аҵаа бабаду изыԥшу згәабзиара уашәшәыроу аӡӷаб хәыҷы лзы аҳамҭа лырхиеит. Ари акциа ҳара ҳхы алаҳархәуеит сыԥшәмеи сареи есышықәса. Сынтәа ҳара ҳамҭа лаҳҭоит Камила Квирнаӡе. Уи аҳамҭас иалалхит караоке микрофон. Аҵаа бабаду иаарласны илызнаигоит уи аҳамҭа. Акьанџьақәа, амашьынақәа, ахаамыхаақәа, ацқәа, еиуеиԥшым ахәмаргақәа уҳәа хыԥхьаӡара рацәала аҳамҭақәа макьаназы афонд Ашанаҟны ишьҭоуп. Асалам шәҟәқәа зегьы рҭак аныҟаҵахалак ашьҭахь, ахәыҷқәа ргәыхәтәы нагӡахоит, уи даҽазнык иарҵабыргуеит аҵаа бабаду дшыҟоу, ашықәс ҿыц еснагь анашанақәа ишраамҭоу. Нала Чхинџьериаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аинтернет-портал Турстат аҟны икьыԥхьуп 2019 шықәса рзы Урыстәылатәи атуристцәа еиҳа изҭаау атәылақәа рыбжьара Аԥсны аҩбатәи аҭыԥ аҿы ишыҟоу. Турстат ишазгәанаҭо ала, жәымз рыҩныҵҟала ҳтәылахь иҭалеит 3 855 000-ҩык атуристцәа. Ари аганахьала Аԥсны иаԥызгаз Ҭырқәтәыла заҵәык ауп. Иҭыҵит ажурнал Алашара афбатәи аномер. Апоезиа аҟәшаҿы иануп апоетцәа Вахтанг Аԥҳазоуи, Енвер Ажьыбеи, Сергеи Гындиеи, Зина Жьиԥҳаи, Николаи Патулиди ражәеинраалақәа. Апроза аҟәшаҿы аԥхьаҩ иԥылоит Витали Амарчиани, Валери Касланӡиеи, Заира Ҭҳаиҵыхәԥҳаи, Сергеи Чаквитаӡеи рырҿиамҭақәа. Амшынҵақәа арубрикаҿы Алашара иануп Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гәыгәуа игәаларшәарақәа. Аҭҵаарадырреи апублицистикеи рыҟәшақәа рҿы аԥхьаҩ иԥылоит Арда Ашәбеи, Леонид Саманбеи, Цира Габниаԥҳаи, Гәыгәыца Џьакырԥҳаи, Ахра Анқәаби, Гәыранда Камлиаԥҳаи рырҿиамҭақәа. Аԥшаарақәеи аԥыхьашәарақәеи ррубрикаҿы иануп Таиф Аџьба уажәраанӡа акьыԥхь зымбац иажәеинраалақәа. Ажурнал Алашара иаарласны Аԥсны араионқәа зегьы рҿы инагахоит. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынҷкәын мза 12 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит. Уахынла 2-7, ҽынла 11-16 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшынӡы аҟәандара 13 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.